aboni bagai ang koyu om hai rongno immediately mathak laisiri obo lachima singsa chini dofani bagai lachima singsa tai keboni bagai ya buini dofao om hai tu tong buini dofao nang phunu gideman om hai jole lemani sini takuk bai takuk jole lemani takuk bai takuk khamre lemani phunu gideman nang ba khamre masibla bo nang khamre mani yada boro boi public rok bono heroes namka hero hne hinga a kok thase thaichabai nang bhaike nang anger phunui mangkha nang bhaike jole mangkha hesi jotono na hambai jarani video nai tongnai rono ani khani hamjangma pai play jibai afaro ang norokni bagai ang kaisa nangkukmani eba kedukmani yagulo ang phaikya ang norokno na karma sana puilabo tamna tui male kaisa sini tipra hawo kabangma controversy sollai tongmanno ang kisa sanan hima phaikya abo nangkukmani hne ang wan sogui ang ma phaikya haisi amoni bagai जों internet khulokang khane nugo tai kuno nugya controversy sol lemani sini hawo sini takuk pohor bai sini takuk bisal borok khoroksa sini sikli sanjana deborma bo hamya ongoi kedukma sal romui bo hamya angkha rang puisa krijak laikha ongoi borok bahika khainai tamu khainai bahika chubalainai omo wan sok lai buskango bini tamo khaina nang aborok no wan sok lai nuk lai borok public rok no chuba chu san lai chuba laikha public rok bo haina kabang ma chuba laikha around 20 lakh 18 to 20 lakh omo hairok ungkhana chuba chur laimani aboni bagai tabo controversy choli lai tongo bono bo hamya nei naide angoro sanam sungmani hingangkai sini takuk Jacob Dongor TV ni chief editor sung sinuo bono kaham khayei bo wahaina samung khaijak kedukma sal romui bobu go seu tai chung bunugu obo ang na nimiya aboni bagai bo khoroksa anger angmani media tutui bo khoroksa anger angmani omonosi ang sanani phayu omonosi ang koinani phayu bobu khoroksa tiprasa judi nang tiprasa na hamjagai sini tiprado phana hamjagai tonghanggangkai khoroksa tai khoroksa na omo hai khayei naslewi anger khayei phunu ya tongkhlaina hamnai nang khoroksa media nang khoroksa chuba chu khainai borok nei nang sinijagai tongo nang bahai khayei omhai khayei anger phunui mangkha obose ani question obose ani sengmung haisi amoni bagai khazani ta khuktai bukhuk song sung omo hai hamya jinis no sung immediately sung mathagi man khangkai sini dofa belaikana hamna hesi ang obosi koinani phayu sung naikhangkani nugu YouTube naikhangkani sung nugu yang tai kunu kaham nugya sulu Jacob pohor tai sanjana omahai viral anglai mani baksaba aro jagao faida ti salai tongo subscriber bangnani bagai abo saimiya tai viewer bangnani bagai omahai khayei khoroksa tai khoroksa faida na lai tongkha aboni bagai omahai rokno ang koyu dofa hamkraini bagai hingangkai norok kaitchapana viral khaimiya haisi kaitchapana viral khainani thangya walai lenani sini borok walai lenani hanlainani asuk simi siru sung nugu oro jagao saya saboni abo badri haisi hamya saboni abo badri nangnai aboni bagai ang takuk Jacob
Dongor TV ni taikuk Jacob no nung khoroksa editor nung khoroksa Dongor TV ni owners joto tipra sano nono siniwi tong nono siniwi nono respect ru जोंनि नि subscriber no जोंनि नि viewers no जोंनि नि channel no nai tong ar jagao nung khoroksa tai khoroksa na target nawi nung kok sawi nung tamno jole jakha tamani bagai nung jole jakha abo karon tongnai karon ongkha nung khoroksa hero ni hingjai yani bagai nung hero ongna musungjang mani tai sini takuk pohor tai sini takuk bisal chong borok sini dofhawo jara bigra khangra jara chugya om hairongno jung chubamani nung khoroksa Dongor TV ni chief editor bo chubai mano ang khoroksa Jacob Koloy ang bo khoroksa chubai mano takuk pohor takuk bisal nini takuk Dinesh jotono chini tipra sarongno chuba surilai mano nung tamo sugasuk jole ui nung anchor phunuka haisi obosai ani sungmo sini tipra hawo sung kluglai tongmani jaga o tai bu sukluknai angle no ti sanai ni ang kitchapano wan sogi ne mi haisi om hai khai nung anger phunugui nini u channel rogo joto jaga no chung nai tong haisi nini anger obo kaisa belai khano lachima singsa haisi chini dopani bagai nung khoroksa media mi tong nung anger ta phunugui nini channel no bui joton nai tong nini channel joton subscriber sini tipra saro aboni bagai belekhan lachima singsa haisi ang obono koinai sini takuk Jacob Dongor TV ni chief editor no nung khoroksa sianuk yangya sinai nungnai no om hai belekhan lachiu belekhan seleng haisi sini tripra o chimine ongya jotono nai tongo joto all over the world nini tai sini channel ro nai tong aboni bagai om hai rokai anger phunugui khoroksa tai khoroksa na challenge rilai challenge tar laidi obosai ani koimu jung saimano joto borongno chubai mano hamiano chini takuk pohor bai bisal borok chuba thaniwo tamo asung nung nangjakhaba tamo asung nung nangjagoi borok chubai mede ang chubai mede public ro ano hero snam kangkai ang hero ongi thangnai nono hero snam kangkai nini tongmung bai chamung bai kanmung bai chuma bai si nono bai hero snam nai ble nung hero ngangai ba asal torjakha nini koklai mani ro belekhan chaya haisi jung khnai ne lena kisa bini video ro or tai kaisa ang sanam sungo kogono tong borok ko thine khosa khangang kai khomtai masau takuk pohor bai takuk bisal na ang omunu sanam sungo borok ko thine khosa khangang kai jung khomtai simasau musuk ko thine khosa khangang kai tam masa dut masau om hai ke chini kogono tong haifano ang norongno ang kha thine ni kok saya norongno ang taisi support khayo norok chini tipra sani thinang tipra sarong ni bagai norongno thinang norongno hero jungno hero aboni bagai
Norok khata baidi editor bai henjakpano norok khata baidi khata thaidi norokni samung norok samungno khaitongdi. Sini borok जों नुगु हायसि खरकसा कुचुओ कासाय थांनानि नायखांगांखाय ससाव इतलांनानि बागै केबो फानो फानदिगला काख्लाय सिकारनाय अब आनि कगिया अब चिनि त्रिपुरा दफानि तंमुं ताइ जामुं सतनै इतलांनानि वो नायदि ताकुक पहरबाय ताकुक बिसाल ओ जरावनो borok hero hunjaka belais kepal ka hamblai chini bagai ha belais kepal ka ham abosi borok no si takhuk Jacob bo belai khano naslewui borok no mukti sokor kha haisi mukti khiklai kha ti salai tlangnani bono भाइके बनो ताइबो कुचुकारी तलाइन थिंमनो आबो जों नाया सिनि दफाव भाइके काख्लोगै कासिरेबै कलांनानि आमो मिसि जों नायलाय नगो हायसि ताइ सिनि ताखुक दिनेसं बेंगालुरु तंतै बुइनि हाव तंतै borok kabangma borok no kothairok no Tripura hawar homani जों नुगै दं बेलायखानो borok ni jotono family दं jotono janijar family दं हाइबानो चुबा लायो चुबानानि नां सिनि दफानि borok कलोगजाक दफा खासिजाक दफाया खासिया दफा आमोनि बागै आं बेलायखानो बखा दुखु नाङो हायसि अबहाय कग्रं न सानानि मुसुंया फानो आं मासाव जों नुगै दङ ताखुक दिनेश दं borok samung खायमानि NGO borokनि बेतन माना borokनि रां मानो यासो चिनि तिप्रा सा कथैरं न borok chubaya hangangkai ak kathirok sokpaya norok bahai chini takhuk Jacob bahai hamya saiman obose ani sungmung ang nonobu hamya samung tangu honei honya kento nungbo samung kaham tangi dong haifano jora tongo kok salainani joto public rok joto wall ni borok nungma jat khaye nung bhai khay as anger phunui mangkha obosi ani sungmu aboni bagai norok omono immediately mathakdi ta salaisidi media rogo posta khailaisdi delete khaiber hodi sini dofa sung काख्लोगु सिनि दफाना जोंनो काख्लोगु कासिरेबु अबसे आं सानानि मुसुं ताखुक ताइबु खुक संनो नरक आनि भिडियो न शेयर खाइदि आनि भिडियो न नरक जेसुक मानसा नरक शेयर खाइनांनाय जतनु जे जानिजा video upload खाइमानि रग न नरक delete खाइलेदि खिबिर हलाइसदि अबरनो पक पाइसदि जों बसकाङा बाहाय खाइ स्टेप नानाय सिनि दफानि कगले जों भाइराल जि खाइमिया सिनि दफा फियौजा दफा दे सिनि हा फ्रीडम दंखा सिनि वान संमानि रक सक्सेस दंखा सिनि एकड रक सक्सेस दंखा सिनि एकड नि बागैले नरक तामो सोंगिया गजा इलेक्शन बीसी इलेक्शन नि बागै ताम भाइराल खाया गजा
Norok asing media ang itong hanggang kay chief editor ang itong hanggang kay norok tam ni bagay asig viral kaya. Sini dof ha, sini ha, edisi bahai ka direct fan manai. Obrok lek ka thai cepan geri kya, ha? First class. Tamo, khar laimani, rangsa laimani, sakri na laimani, oba hero hanggang kay viral kaiman. Tai ka hamni lama hanggang kay viral kaimiya. Dia hawo jontor montoro tamong laito. Abrono ngangkai coverage kaimiya. Saksai chonggo selayu ang media, ang kotor, ang chief editor. Saksai chonggo selayu. Sungdi Chini dofa bofur phiuk jangnai. Masaya manang yang itong Chini dofa wo direct fan bofur manai. Oba hirong no sungdi walai lene ni siminu Chini dofa wo usuk simi mano saksi jong kotor go selayu ang no kotor ani bari tai kri kha shameless aboni bagai ang koinai jara ani video nai tongnai rok no norok share khaidi tai joto ti pressure rok no ang koyu norok o video no nukhang kai norok share khaidi tai chaja khang kai norok comment khaidi ang kok kubi sanai blog tui taibu sini dofani bagai bahai ke samung tangi manai ang okok rok no prochar khaimanani bagai norok ani bagai share khailedi ano kaham suggestion reledi so that I can speak more true ang kok kubino saimanani bagai norok ana share khailedi tai jotono no hambai tiprasa daktini phiok jakthong sini dofa phiok jak ya dofa yok ya bosong daktini yok sama manthok